Diyos maraynaldo po sa tuyaga bos, as in welcome sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Kaiba kan sa itong mga personal na intensyones, ang misang ini dinudulot bilang pasasalamat. As in thanksgiving for passing the examination for Chief Engineer offered by Mr. and Mrs. Jerome Rodriguez. Thanksgiving offered by Juana del Rosario. Thanksgiving and petition of Lorraine, Evanine, and Robert Eifert Jr., Lorraine, Evanine Clarete, and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for all the blessings received offered by De La Cruz family, Pareño family, Augusto Bunao. Thanksgiving and in honor of Saint Joseph offered by Llantero and Decena family. Thanksgiving and special intentions of Mel Matias and family. Thanksgiving for all the blessings received offered by Sol Paite Suchay. Thanksgiving for the gift of life of Shi and Opel offered by Sol Paite Suchay. Thanksgiving and petition for complete healing of Mrs. Shirley de la Viña. Thanksgiving of Amelia Nerison by Vanji Alano. Thanksgiving by Sunny Bernal and family. Special intentions for complete healing of Maria Faydona Rodriguez, for divine guidance, safety, and financial stability of Arnaldo II, and Cindy, Maria Faye Donna, and Jerome, Michelle Angela, and Arnold Corby. For safe and good health of Yel Maria, Gerald Chodor Rodriguez, and Corvin Joseph, Carmen Bunyag, offered by Binang Bunyag. For good health and total healing of Florencia, Peter John Castillo and family. For fast recovery of Kay Marie and Theodore William offered by De La Cruz family. For good health of Pareño family. Petition for the family of Llantero and Decena. For complete healing of Albert Cado offered by Mr. and Mrs. Sunny Bernal. Prayer for the souls of Father Loan Harcia and Sol Saez, for all the souls of all dead members of CRC and LLFCC, for the soul of Arnaldo offered by Bidang, for the soul of Antonio, and for all souls in purgatory offered by Juana del Rosario, for the souls of Nilda, Erling, Epifania, Jose, Cesar, Letty, and for all souls in purgatory offered by Harry Robredo, for the souls of Juan and Ian Simon, and for all souls in purgatory offered by Jeanette and Jonathan Hanna, for all the souls in purgatory offered by Dottie Monte and family, and for the souls in purgatory, especially for the souls of Salve and Eden, for the soul of Carlito offered by Pining, for all the souls in purgatory, and for the souls of Lionel, Waltero, and Rosalina, and all souls in purgatory offered by Ining. Sa gabos po na nagdulot, salamat. Ngunyan iyo ang ikalimang Domingo kan Kwaresma. Dinaog ni Kristo ang kagadanan na darakan pagkakasala sa paagi kan sa iyang pagkabuhay liwat. Ninhuli ka ini, dai dapat kita matakot sa kagadanan. Papagdanayon niya to ang satuyang pagtubod na ang kagadanan, kunyaon ang grasya kan kagurangnan, sarong paagi tanganing makamtan niya to ang buhay na mayong kasagkuran.
Ang selebrasyon niya tungunyan, panginginutan ni Reverendo Padre Darius S. Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog ang gabos sa sinmaugmang awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos na mimibi kami, na sa tabang mo kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot. Nahuli ka yan, anaki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Ipinahayag kan Diyos sa paagi ni Propeta Ezekiel ang sa iyang kamauutan na buhay giraray sa pagkamuot niya ang banwaan na nagadan ninhuli sa saindang pagkakasala. Hemateon niya to an enot na babasahon. Libro ni Propeta Ezekiel. Siring ang sabi kan kagurangnan Diyos. Uya, bubuksan ko ang saindong mga puntod. Hahawason ko kamo sa saindong lulubngan. O banwaan ko, dadarahon ko kamo sa daga kan Israel. Maaraman nindo na ako ang kagurangnan, pagbukas ko kan sa indong mga puntod,
asin paghawas ko sa saindong mga lulubngan, banwaan ko. Itatao ko sa indo ang sakong espiritu, asin mabubuhay kamo. Ipapamugtak ko kamo sa sadiri nindang daga, asin maaaraman nindo na ako ang kagurangnan. Nagtaram ako, asin gigibuhon ko. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanuan nin pagtubos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanuan din pagtubos. Sa kairaroman, nag-apod ako sa imo kagurangnan. Kagurangnan, danguga ang sakong tingog. Mag-igot ang sa imong mga talinga sa paghinanyog sa tingog kan sakong pakimaherak. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanuan din pagtubos. Kun ang mga sala, pagbantayan mo, kagurangnan, sisay ang matagal. Alagad, yaon sa imo ang kapatawadan, tanganing ika katakutan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanuan din pagtubos. Naglaom ako kagurangnan, naglaom ang sakong kalag, asin naghalat ako sa saiyang tataramon. Naghalat ang sakong kalag sa kagurangnan, uruki sa mga bantay sa kaagahon, maghalat ang Israel sa kagurangnan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanuan din pagtubos. Tayaon sa kagurangnan ang karahayan, yaon sa iya ang kadagyaan nin pagtubos. Siya ang matubos sa Israel sa gabos niyang sala. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak, asin kapanuan din pagtubos. Iwinaras sa satuya ang balaog nin pagkamuot kan Diyos sa paagi kan Espiritu Santo. Asin sa paagi kan pagkamuot na ini, kita naglalaom na makahiras sa kamurawayan kan Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang nasa laman, dai makakapagaya-gaya sa Diyos. Kamo, mayo kamo sa laman, kundi iyaon sa Espiritu. Kung talagang nag-ierok sa endo ang Espiritu kan Diyos, an mayo kan Espiritu ni Kristo, an siring bako sa sadiri ni Kristo. Alagad, kung yaon sa endo si Kristo, dawa gadana an hawak huli sa kasalan, an Espiritu buhay huli kan kasuriputan. Asin, kung nag-ierok sa endo ang Espiritu, kang nagbangon kay Jesus sa mga gadan, bubuhayon kang nagbangon kay Kristo Jesus. Sa mga gadan, an mga magagadano nindong hawak, huli kang nag-ierok niyang Espiritu sa endo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Igwanin sarong nagehelang si Lazaro na taga Betania, baryo ni Maria asin kantugang kaining si Marta. Si Maria iyo itong naglahid sa kagurangnan nin pahamot asin nagpahid sa iyang mga bitis gamit ang sadiring buhok. Antugang niyang si Lazaro nagihelang. Kaya nagpasugo ang magtugang na babae na sabihan si Jesus, kagurangnan uyaan sa imong katuod nagihelang. Pagkadangog kay ni, si Jesus nagsabi, ining helang na ini, bako para sa kagadanan, kundi para sa kamurawayan kan Diyos. Tanganing huli ka ini, mapamuraway ang aki kan Diyos. Namumutan ni Jesus si Marta, ang tugang niyang babae asin si Lazaro. Kaya kan madangog na ini nagihelang, nag-abala palugod siya sa namumugtakan niyang lugar duwang aldaw. Dangan pakatapos kay ni, nagsabi sa iyang mga disipulos, magduman giraray kita sa Judea. Nagsabi sa iya ang mga disipulos, Rabay, hinuhumaan kang gapuon kan mga Hudiyo, asin giraray maduman ka? Nagsimbag sa Jesus, bako 12 ang oras kan aldaw? Kun aldaw maglakaw, dai masisingkog. Hulita nahihiling ang liwanag kan kinaaban na ini. Alagad kun banggi maglakaw, masisingkog. Hulita mayo ang liwanag sa iya. Ini sinabi niya, asin pakatapos kay ni, ang sabi niya sa inda, si Lazaro nakatuod niya to napaturog. Alagad malakaw ako, tanganing mapukaw ko siya. Kaya nagsabi ang mga disipulo sa iya, kagurangnan kung napaturog, makakaligtas siya. Alagad ang sinabi ni Jesus, dapit sa iyang kagadanan. Mantang sinda naguhuna, na dati sa nang pagturog ang buot niyang sabihon. Kaya pinahayagan lugod sinda ni Jesus. Si Lazaro nagadan, asin naogma ako para sa indo, na mayo ako duman, tanganing kamo magtubod. Alagad magduman kita sa iya. Kaya nagsabi si Tomas na inaapod na kambal sa mga kapwa niya disipulos, magduman man kita, tanganing magadandamay sa iya. Pag-abot ni Jesus, nakuha niya si Lazaro, 4 na aldaw na sa lulubngan. Ang Betania harane sa Jerusalem, 3 kilometro ang distansya. Asin dakol na Hudiyo ang nagdalaw ki Marta asin Maria sa pag-anduyog sa inda, huli sa indang tugang. Kang madangog ni Marta na maabot si Jesus, suminabat sa iya. Mantang si Marta nakatukaw sa harong. Nagsabi si Marta kay Jesus, kagurangnan, kung yaon kadigdi, day ko ta nagadan an sa kong tugang. Alagad dawa ngunyan aram ko na an anuman na hagadon mo sa Diyos, itatao sa imo kan Diyos. Nagsabi sa iya si Jesus, mabubuhay liwat an sa imong tugang. Nagsabi sa iya si Marta, aram ko na mabubuhay siya liwat sa pagkabuhay liwat sa huring aldaw. Nagsabi sa iya si Jesus, ako ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay. Ang nagtutubod sa ko, minsan pamagadan, mabubuhay. Asin ang gabos na nabubuhay, asin nagtutubod sa ko, dai magagadan, sagkod no arinman. Nagtutubod ka kaini, nagsabi sa iya, Opo, kagurangnan, ako nagtutubod na ika an Kristo, an aki kan Diyos, an maabot sa kinakban. Pagkasabi ka ini, naghali, hilom na inapod si Maria na sa iyang tugang, na ang sabi, an maestro yaon, asin inaapod ka. Ito, kan madangog ini, buminuhat nin hidali, dagos pasiring sa iya. Day pa nakaabot si Jesus sa baryo, kundi yaon pa sa lugar na sinabatan sa iya ni Marta. Kaya ang mga Hudiyo nakairiba niya sa harong asin nag-aanduyog sa iya, pagkahiling ki Maria na tulos buminuhat asin luminawas nagsunod sa iya. Naguhuna na paduman siya sa lulubngan, tanganing magtangis duman. Pag-abot ni Maria sa kunsain si Jesus, pagkahiling sa iya, luminukmo siya sa pamitisan niya na ang sabi sa iya, kagurangnan, kung yaong kadigdi, day ko ta nagadan ang sakong tugang. Kan mahiling siya na naghibi asin ang mga Hudyong nakidumamay sa iya na naghibi man, naribaraw si Jesus sa espiritu asin napurisaw. Nagsabi, sa inindo siya ibinugtak.
nagtaram sinda sa iya. Kagurangnan madya asin hilnga. Asin nagluha si Jesus. Kaya nagsabi ang mga Hudiyo, hilnga, kung gurano niya siya namumutan. Aniba sa inda nagsabi, mayong magiginibo ining nagmuklat kan mga mata kan buta, tanganing ang tawong ini day magadan. Si Jesus giraray na purisaw, nagpalulubngan. Lungib ini asin natatakpupan nin gapo. Nagsabi si Jesus, haliaan gapo. Nagsabi sa iya si Marta, antugang kanagadan, kagurangnan, mabata na iyan, taapat ng aldaw. Nagsabi sa iya si Jesus, bakong nagsabi ako sa imo, na kung magtubod ka, may hiling mo an kamurawayan kan Diyos, kaya hinali ninda an gapo. Si Jesus itiningkalag ang mga mata sa itaas, nagsabi, Ama, nagpapasalamat ako sa imo, huli ta dinag mo ako. Aram ko, nadanay mo akong dinadangog. Alagad huli kan katauhan na nagtitindog sa palibot, nagsabi ako, tanganing magtubod sinda na ikasako ang nagsugo. Pakasabi ka ini, nagkurahaw siya nin makusog, Lazaro, magluwas ka. Nagluwas ang gadan, napapatos ang biti sa kaan kamot, asinan sa iyang lalogo natatahuban. Nagsabi sa inda si Jesus, hubadi siya, asin palakawa. Dakol sa mga Hudiyo ang nagdalaw kay Maria, sinakahiling kang ginibo niya, ang nagtubod sa iya. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aldaw sa indo mga tugang. Sa manlain-lain na lugar o susyudad, ang kagananan may kaakibat na kulor or kulay. Sa West, halimbawa, ang mga nagmumundo nakasuulot ning itom. Sa China, inaako ang suulot na puti dahil mina-representar ininin kaugmahan asin prosperidad, prosperity. Sa mga gypsies, ang bado ninda sa paglubong kulay pula. Simbolo ininin pisikal na pagkabuhay asin enerhiya. Sa mga Muslim, para sa inda, ang kalag nag-aasumir ning puting gamgam. Sa Europe asin sa England, puti ang suulot ninda bago pa na uso ang itom na bado sa paglubong. Sa tuya digdi, may mga nagkapirapang nagsusulot ning itom na bado pag may lubong, alagad kadaklan na beses, igwanin kadaklan nakaputi na. Asin igwaning kulay itom na pin, digdi, di ba? Iyan ang satuyang kulor para sa gadan. Sa Ebanghelyo ngunyan, igwang pinaglalamayan na lalaki. Ang problema, dai man na imbalsama. Apat na aldaw na. Kaya sabi ninda, sabi kang sa iyang tugang, mabata na iyan. Alagad bago kaya, naaraman ni Jesus nagadaan sa iyang barkada, si Lazaro, toli barkada kang pamilya niya, barkada niya ang pamilya, ang tugang ni Lazaro, si Marta, asin si Maria, asin aram nin kagurangnan, na habang nasa dalan sinda, si Lazarus naghilang na. Asin inabutan niya ang magtugang, dahil niya na iniinabutan nin buhay. Ninhulita halawig, apat na aldaw ng gadan. So inabutan niya ang magtugang sa burol, kan sa indang tugang, na si Lazaro asin nagmumundo. Sabi ni Marta kagurangnan, kung yaon ka, day ko ta nagadan ang sakong tugang. Yan ang sa indang panghinayang. Asin sa sobrang kamunduan, naghibi si Jesus, napurisaw ang sa iyang espiritu, huli sa kagadanan kan sa iyang barkada na si Lazaro. Matugang, an enot na babasahon, asin ang pangduwang babasahon, ini mga manunungol gabos sa kagadanan. Alagad ini nagtatao sa tunin paglaom, asin konsolasyon. Ninhulitaan kagadanan nakakatakot. Taano ta natatakot, nakakatakot ang kagadanan. Dawa nga ni sa satong pagtubod ang kagadanan sarong kapinunan sa buhay na daing kasagkoran, kadaklan sa tuya, takot pang magadan.
Pag inapot ko kamo, kung isa ang gustong mapalangit, siyempre gusto nindo. Pero pag sinabi kong si isa ang gustong mainot magadan, siyempre habo ta pa. Iyo. Dahil nakakatakot iyan. So, ang Ebanghelyo, pinapasabot sa tuyaan, buhay na daing kasagkuran. Alagad bago mag-abot iyan, igwanin kagadanan. So, ini ang pinapasabot sa Ebanghelyo. We do not celebrate death. What we celebrate is life. Even in funeral masses, we are celebrating life, not death. Iya po. Daita sinisilibrar ang kagadanan. Sa kagadanan, ang sinisilibrar ta, iyo ang kapinunan kan buhay na daing kasagkuran. So, ang buhay, aram ta, naranasan ta. Nararanasan ta ang buhay ngunyan. Alagad, ay kulang aram kung igwana sa indong nakangaranas ning kagadanan. May nagadana digdi sa indong sarong simana or 4 na aldaw. Sumayo pa man. Kaya damayo man kitang ideya talaga kung ano ang kagadanan, di ba? Susog lang yan sa pagtubod asin sa inaapod ng mga imagery kung ano ang inaapod niya tong kagadanan. Siguro pag may maka-experience digdi halat mo nang mabakasyon mo nang ako sa kagadanan sarong bulan mo na kung gadan. Pagbuklat, no, may authority siyang magtaram kung ano ang kagad. Alagad mayo pa kaya nangyari. Ini yung first time ini sa Ebanghelyo na dangog nato na may lalaking gadan, 4 na aldaw na asin nabuhay. Kaya kung makakaulay ta si Lazarus, siya talaga may experience kan inaapod na kagadanan. Kita gabos ang experience ta pagkabuhay sana. Ano ang kagadanan? Igwa siyang mga 5 pakahulugan. Ang kagadanan, inaapod niya itong biological, as in medical definition kan kagadanan. Ang buot sabihin, ang kagadanan, momento, naan sa tong utak, mayo na nin consciousness. As in, ang pulso, kan sa tuyang puso sa paagi kang ECG, o kaya pag gadana nga brain death na ngaya, susog sa EEG, mayo na, nawara na. So, inaapod niya itong biological o medical definition kan kagadanan. Pandua, ang traditional na pakaintindi kan kagadanan. Ini ang pagsuway kan physical na hawak asin kan satong kalag. Dahil ko aram kung igwana ka mong experience sa kainin nahilang nindo si sa hawak nindo. Si kalag mo nagsusuway na sa hawak mo. Igwana ka ning mga istorya katong mga nagkagaradan na pirang segundo o minuto asin nabuhay liwat. Pero dahil na ako maistorya ta, magpaparalawig kita sa istorya. Kadakol na ako kaini yung nadanghog na istorya. Lalo na pag anointing of the sick, pinapaistorya ko talaga pag igwa kaini. Kaya kaiba na digdi ang kagadanan na ini, ang pagsuway sa pamilya asin mga kamidbid sa kinaban na ini. Susuway na kita. So, mayo kitang kontrol sa kagadanan na ini. Minaabot ini 100% daita iniyo maiiwasan. Asin daita aram kung si isay ang maiinot sa saindo o sa satuya. Iyo. Kaya pag nagtuturog ka mo sa misa, ang bot sabiyon kayan, gusto lang nindong ma-experiensyahan ang kagadanan. Kaya nakapikit ka mo. Sa paaging iyan, may experiensyahan mo iyan. Kaya pag may natuturog sa misa, sabi ko, ay okay lang yan. Gusto lang kayo maranasan ang kagadanan. One time, may nagmimisa ako sa Magaraw, sa may Karangkang, nagmimisa ako, halawig si sermon, sa sobrang lawig, may hinimatay sa likod, nagurang. Akala ako, hinimatay, ito pala, nagadan, sa laba kang sa kong sermon. Pagkatapos kang misa, dinumanan ko, akala ako, gusto niya lang mararasan ang kagadanan. Sa sobragarong gayon, kang karanasan, diniritso na. Kaya di ka mo magtuturog sa misa. So, yan ang traditional. Ang pantulo, iyo ang inaapod niya itong magisterial definition of death. So, ang bot sabiyon kani, ang kagadanan, konsekwensya kan kasalan. Iyo po. Mayo, inisusog sa libro kang Genesis. Kang ang satong mga magurang nagkasala, asin ang konsekwensya kang kasala na iyan, iyo ang kagadanan. Kaya kita nagagadan. Iniman ang
susog sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. So ang kagadanan, saro siyang momento na kung saan ang satong kalag mabubuhay pagkatapos kan kagadanan. Kaya sinasabi nin kagurangnan, kung ika naglalakaw sa diklom, madadapa ka, nasa kasalan ka. Pero kung sa liwanag, mamamaanan mo ang sa imong inaagihan. So kaya, ang kagadanan, sa inaapod niya itong magisterial na definition, iyon na konsekwensya kang kasalan kasatong enot na mga magurang. Kaya nga ni kinakaipuhan kitang tubuson sa kasalan dahil ang nawara sa to, buhay na daing kasagkuran. Asin kita, mayo kitang kakayana, ibalik iyan. Ang may kakayan sa nang ibalik ang buhay na mayong kasagkuran, iyo ang satuyang Diyos na kaglalang. Ta siya, infinite siya. Siya sana ang may kakayan, maghiras kan buhay na iyan. Iyo po. So pang-apat, iyo ang modernong pakahulugan kang kagadanan. Ini actually base iniyo sa sarong theologian na si Esteban Boros asin si Karl Rahner, the famous Karl Rahner. Ini ang momento kang huring desisyon kung saan ang tao may final choice na ako on o i-reject ang Diyos sa huring hinangos. Kaya baga, pag may kapamilya kitang magagadanon, inaantabayanan ta. Pag maghihingalo na pinapangadyan ta. Kasi iyan ang napaka-importanting momento. Pinakahuring hinangos mo, kiisay ka makampi sa Diyos na sinasamba mo o mahabo ka sa saiya. Iyo po. And that moment is crucial. Napaka-crucial ka yan. Kaya pag may mga tugang kitang naghehelang, iniiskusartang matawaning anointing, makakumpisal, asin kung magagadanon, tanganing trangkilo ang kagadanan, sinasabayan niya to nin pagpamibi. Because, yan ang inaapod niya tong modernong pakahulugan, susog sa mga theologian. Ang panlima, iyo ang inaapod na experiential definition of death. Iyo. Experiential. Itong na-experiensyahan mo pero pambihira man ini. Iyo. So, taano ta ang hapot giraray, taano ta ang kagadanan nakakatakot. Ninhuli ta, pag naglalaog ka sa satong isip, gabos na kagayunan asin karanasan ta sa buhay, mawawara na, matatapos na, talagang nakakatakot ini. Diba? May mga babayaan ka. Iyo. Dayta na makakaibahan ang sarong tawong gadana sa kinaban ini. Pwede tang madalaw sa sementeryo, masusuway, alagad maabot ang panahon, malilingawan na kita. Ayaw. Kaya, maredig dita, si mga pinapamisahan ta pa, pero pirang henerasyon pa, malilingaw na kita. Ayaw. Hanggang siguro sa lolo or great-grandfather, after that, mayo na, malilingaw na kita. So kaya an sa tong mga plano, an sa tong mga pangarap, ambisyon o gusto panggibuhon, dayta na mahaman, hulita, tapos na ang buhay mo sa kinaban. So natatakot kita, dayta aram kung ano ang mangyayari sa to, matapos na kita magadan. O anong mangyayari sa mga taong babayaan ta kung kita magadan. Kaya gusto ta, mabuhay, habang buhay, alagad bako sa kinaban na ini. Asin aram niya to na habang nagugurang kita, padikit-dikit naman kitang nagagadan. Si mga kabisto mo, nagdidikit-dikit naman, habang nagugurang ka, nagrarani ka naman sa lulubngan. Kaya yan ang isipon ta. Pag nagugurang na kita, nagrarani na kita sa sementeryo ang satong biyahe. Pag aki pa, day pa kita, pasipara pa kita, kaya kasi inaglalaom pa kita, malawig pa ang satuyang buhay, habo mo pang pagparaisipon iyan. So digdi minalaog ang tataramo ng Diyos sa pagpagirundom sa to. Sabi niya sa Ebanghelyo, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even if he dies, will live. Ang sisay man nagtutubod, mabubuhay na daing kasagkuran. So, digdi mailing niya to mga tugang, nakaipuan tang magadan, tangani na mabuhay kitang daing sagkod. Dahil ang satong hawak may limitasyon sana. Kaipuhan magadan sa kasalan, tangani na mapatawad sa pagkakasala.
Kay puantang magadan sa bisyo para maging maayos ang satong pagkatawo. Kay puhantang magadan sa pagkamuhi o pagkauri, tanganin ang relasyon sa kapwa maging maayos. So habang nagrarani kita sa lulubngan, kadakol kitang mga kagadanan na na-experiensyahan sa satong pagkabuhay hanggang maging matanos kita sa atubang ning Diyos. Kaya mahalaga ang pagsunod sa katugunan o pag-cooperate sa katugunan ning Diyos, sa grasya ning Diyos. Sa oring parte, kan Ebanghelyo, mahiling niya to ang proseso kung paano ang Diyos dinadara kita sa iya. Enot, anong sabi niya? Sabi niya, halian nindo ang gapo. Dahil si Lazaro nakalubong sa sarong lulubngan na ang pirtahan gapo. Sabi niya, halia ang gapo. Mahalaga ang tabang nin komunidad sa paghali kang gapo na nakakaulang. Dahil man kayang halion ni Lazaro, tagadana siya. So ang sinugo nin kagurangnan ang mga tao na halion an gapo. Ano ang magigibotangon yan na tamang, na makatabang sa kapwa sa pagtanggal kan gapo na kakaulang sa relasyon? Sa satuyang mga komunidad, may mga programa, may mga sacramental kitang inaalok, renewal, inian paagi sa pagtanggal kan gapo na nakakaulang sa mga relasyon. Pandua, ang sabi nin kagurangnan, lumuwas ka. Lazaro, lumuwas ka. Ambot niyang sabihin, dahil niya binitbit, dahil hinali. Sabi niya, lumuwas ka. Ambot sabihin, tabangan mo ang sa imong sadiri. Dawa ang tawong nalalapa na sa kasalan, nagpaparong na mabata na ang kalag, pwedeng lumuwas sa pagkakaoripon sa kasalan. Dahil, dawa na, yun ang realidad iyo, dawa na, grabe ang komunidad, ang pamilya, grabe ang pagtabang sa imo, mahawas ka sa kasalan, mahawas ka sa mga bisyo. Kung dai mo tabangan ang sa imong sadiri, mayong mangyayari. Ultimately, you have to decide, I am in or out. Kaya po mong magdesisyon. Ano, gusto ko talagang may pagbabago or dae? Oras na magsabi kang dae, masakit, as in difficile. Kaya ang ibang mga kapamilya, napapagal na po ngaya ko, dahil ko na kaya, nagsusurrender na, taano, kaipuhan, mag-effort ka man, tabang sa sadiri, para makadulag sa kadena nin kasalan. Ano pang sabi ni Jesus? Sabi niya, hubada sa pagkagapos asin palakawon. So nahiling nindo yan, kaipuhan ang komunidad sa pag-ako kasarong tawong nagkasala. Bukas na pag-ako kan sa iyang komunidad, kan sa iyang pamilya. Kaipuan, hubadon taman ang pagkakagapos. Tangani sa nang makamtanta ang tunay na kaugmahan. Igwang istorya, na sarong aldaw, tinipon nin Diyos ang sa iyang mga anghel para tipunon ang gabos na luha sa kinakban. Tinipon niya ang mga anghel. Tanganing tipunon si mga luha sa bilog na kinakban. Pagkatapos ning sarong simana, nagbalik ang mga anghel. Alagad sinda nabigla, kan binuksaninda ang lalaagan kang luha, ang ibang luha naging ginto, alagad ang ibang luha naging uring. So naghapot ang mga anghel, ang anghel na si Gabriel. Sabi niya, kagurangnan, paano nangyari na ang luha na sa mong tinipon naging ginto, as in ang iba naging uring? Nag-smile si Lord. Sabi niya, ang luha na naging uring, itong luha kan mga tao na nakahiling nin pagsakit ning kapwa, alagad mayong ginibo para matabangan sinda. As in, ang luha na naging ginto, yung itong mga tawong naghibi dahil nahiling ang pagsakit nin kapwa, as in, tinabangan sinda. Mahalaga rin ang role kan komunidad sa paghali kan bugkos na nakakaoripon sa sato. Kita sarong komunidad Kristiyano na nagtatarabangan. Ang buhay, sarong siryenin kagadanan,
para sa buhay na daing kasagkuran. So digdi mahiling niya to sa satuyang paglakaw sa kinaban na ini, an pagmakulog kan lambang saro. Sa mata nin tawo, an kagadanan sarong katapusan, alagad sa mata nin Diyos, ini sarong kapinunan. Sabi ta sa rito, an buhay da inapapara, kundi niriribayan. Death is sacrifice. Death is conversion. Death is change. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita sa Ama, nahuli kan pagkabuhay, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan aki niyang si Jesucristo. Nagbalik sa to sa buhay nin pakipagkatuod sa iya. Kaya darahon ta sa iya, an sa tong mga pakimaherak, kagurang nan hinanyuga an samong pamibi. Kagurang nan hinanyuga ang samong pamibi, tanganing huli kan sa indang buhay na pagsaksi, an Santo Papa asin an mga obispo kan simbahan, magharubay kan nakakaligtas, nakapangyarihan kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga nalululong sa droga, alkohol o pagsugal, magkamit kan Diyos nun na pagkamuot na mawaras sa inda ang kusog nin buot sa pagdaog kan sa indang mga pagkagumon, ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga nagmumundo asin nagsasakit sa pagtalikod ni sa indang mahal sa buhay, rangahon asin paumayan sa indang kamunduan, ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, maranga kan pagkamidmid, na ang pagkamuot kan Diyos, nagwawara sa indanin kusog, ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, makisumaro kay Kristo, ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay, ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nan hinanyuga an samong pamibi. Lang ito na Ama, tinano mo sa samong puso ang paglaom nin buhay na daing kasagkuran. Dara kami asin ang samong mga mahal sa buhay, sa kapanuan kan bagong buhay nin grasya, huli kay Kristo sa mong kagurang nan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Kung katunino
Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asinan sa indong atang, mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, himatea kami asinan sa imong mga nasasangkuban, na tinukdoan sa pagkasabot kan Kristiyanong pagtubod, magtugot ka, na sinda malinigan huli kaning sakripisyo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaasan espiritu, mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos, asin nakakaligtas, nadanay, asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, huli tawong totoo, nagtangi siya sa katuod niyang si Lazaro, asin Diyos na daing sagkod. Siya binangon niya sa lulubngan, naherak sa katauhan, dinara niya kita sa bagong buhay, huli kan mga banal na misteryo. Huli sa iya, ang hukbo nin mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, na sa atubang mo nag-uurugma sagkod paman, at pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda. Ang samong mga tingog, sarabay na maugmang nagsasabi, daga panukan sa imo kamurwaya o sana taasan dadan an minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kansya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni an kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrorumdum, kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat,
kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesukristo. Sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesukristo kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkabronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be. be with you. Cordero ka Diyos, na nagpaparang ka mga kasalan Kan kinabang, eraki kami. Cordero ka Diyos, Na nagpaparang kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero kan Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kan kinabang. Nawi kami nin katuninongan. maluhod po ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo, na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asiyan sa kong kalaag mo umayan.
Matindog po. Mami, bi kita. Diyos na makakamha, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawak asin dugo sa mong pinakinabangan, siya na nabubuhay asin naghahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan niya to ang satuyang celebrante niyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Thank you, Father. Salamat man po sa satuyang mass offerers, Mrs. Shirley De La Viña and family, and Mr. and Mrs. Jerome Rodriguez. Salamat po. Salamat man po sa satuyang choir, ang CRC Youth Choir, an sa tong akolito, mga nagbasa, asin sa to gabos na uyadigdi nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang sa tong collaborator, ang People's Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan, na madadalan alas 6 ni Domingong aga sa PBN TV5 asin mahinanyog sa OK FM Radio. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po Misa nin Banwaan, sa tuya pong i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakapag-attender ni Santa Misa. Salamat po. Matindog ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong edukuan payo para sa pagbendisyon, kagurangnan bendisyon niyan sa imong banwaan, na naghahalat sa balaog kan sa imong pagkaherak, asin warasan nan sa indang mawuton huli kan sa imong pasabong, sa indang akuon gikan sa imong kadagyaan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Bendisyon ng kami Diyos sa mga kamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.